batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kolorai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, onora ze zennar maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot raikké buli ore. Yar baade goto hailla falla añí ekkán de asé sauti lamailam, voice message lamailam, hás gorí Háfez Ataullah sábore Bangladec hókumot diyore gereftar goijjé de yiánor mutallek de Amerika iye de asé Rohingyar activist ókkolore mataiyore direct clearly juab di félaiye de, Amerika iye de asé hátiyar dóriyore Rohingya koumore hók loi di no faribo, tuáñrattu tuáñrar hók hátiyar dóri lowa foribo, hoto zinis yiánor mutallek. Añí kissú hotá hoilam goto hailla, 14 minit hotá hoilam malla. Yiánor mutallek añáre mukhateb goríyore, añárar Moulana Habibullah Taj sáb, Allah íbar hefazot gorouk, íbaye ekkán clip hoiyé de yián, e uottú di de yián 9 minit 5 sekend yián hoiyé de. Te yiánor mutallek añí ekkán íbare sauti dilam, kissú hotá de asé, eçe social media maze hoi no fari. One no buzó de óile, añí onore buzái diyum, one añár loi hás maze contact goró, añí onore buzái diyum. Añí hoilam de yiánor maze íbaye inkar goijjé, uottú ekkán clip fúno, 3 minit 15 sekend. Yiánor maze direct íbaye de asé inkar gorí ere hotá hoó de, ekkán hotá eçe añí juab dilo sai, añí hár hotá hon íbare juab no dir, ekkán hotá añí íbare hámaká hoiyum, ziyán íbaye no buzóre hoór. Foila cúrur maze Habibullah Taj sáb uggwá moulovi sáb hísabe ar uggwá dhoóñr koumor bútore siyasot uggwá buzóiya, siyasotdan uggwá manúic hísabe añí íbare izzot kodor gorí, aijjó gorí, mumkin gorá táikkum. Añí buzílam de íba koumor bútore uggwá beci behétor uggwá buzóide manúic. Koumor bútore ki siyasotdan manúic ar nái né, bout beca beci asé, lekin íba uggwá high levelor uggwá Rohingya koumor bútore uggwá buzóide manúic, uggwá siyasotdan manúic, uggwá alem ó. Íbare dam diyó, mumkin óto diya táikkum, lekin íbaye hodin hodin hotá hoó de, Rohingyar hodin gura fuain uddá buzí fare de hotáre íbaye de asé no buzé fán gorí ore, ar bar de asé, zibare mukhateb gorí hotá hoó, íbar loi attack ó fán gorí hotá hoó. Añár buzá mozin íbaye hon no buzé, kúb bála gorí buzé. Te íbar moksod ki hoi no fari, íbaye amattu loutai re yián no buzé fán gorí fusár gorí de yián motolob ki yián añí no zani, íbaye zanibo yián añí kiyá no zair. Te yiánor maze añí Habibullah Taj sáb onore hoiyum de bái, one ziyán hoi no faro, one ziyán sual goró, Ataullah sábe koumor de asé nijat dile gele buli koumore hók dile buli Arkanor zomine giyé de. Íba to Arkanor zominor maze no tákon accíl. Íba Bangladecor maze kitte aiccé? Hotá yián de hon one buzí no farar buli hoór. Hé, onore hámaká buzái diya forer. Añí de onore personal me hoi bela sailam. Lekin one de asé ya group bekkúla gorí felaiyé, onore añí ekor hotá mane yiánor juab dite. Baki gín añí onore no hoiyum. Buijjó né? Baki gín añí onor loi contact goille, añár loi contact goille añí onore buzái dim. Sobut document bekkín añáttu asé. Buzón né? To one ziyán no buzór fore añí onore buzái di. Háfez Ataullah sáb yar age Bangladecor maze power maze accíl de Awami League. Hókumot aite hon accíl né? Endilla ambam accíl né? No accíl de no accíl. Lekin íbar hon dóijjil né? Hé, Awami League hoó de party íba Rohingyar hátiyar dóijje de party ek nombor kélar bútottu no né íba. Íba hon dóri dil né? No de, dóijjil né? No dóre. Íba hoi no fare de no, bekkún hoi fare. Tar bade no dóre, buijjó né? Aijja Doctor Yunus sáb Bangladecor Awami League hókumot dái zai giyé baade, Sheikh Hasina dái giyé baade, Doctor Yunus sáb ya ita modda íba uçí aiyóre baade, hodún zinis de asé noiya bafe ói aiccé. Ken noiya bafe? Foila cúrur maze Rohingyar activist ókkole de asé, ze uggwá plan loil, Háfez Ataullah sábore dóri dibálla, dóri felaibálla, híbar partyre uproot gorí felaibálla, hótom gorí felaibálla buli ze hodún plan goijjíl. Buijjó né? Bout dhoilla, bout dhoilla, in zero point ottú cúru gorí bekkún onora deikkó de hotá, zano de hotá, añí noiya gorí hoibálla no sai. Lekin ítara nakam ói giyé goi. Baade yó Bangladecor hókumotore, hókumot diyore Háfez Ataullare gereftar gorai no fare. Hotá buzón né? Hókumot accíl de íba Awami League, Rohingyar, Ataullah sábor ek nombor kélaf. Tar baade íba dóri no de. Buijjó né? Ítara plan yián mane nakam ói giyé goi. Aijja Doctor Yunus sáb, íba uggwá American nationality ola manúic, íba ya ita modda mane Bangladecor maze hokkán zinis Bangladecor maze noiya gorí aiccé, ziyán foila cúrur maze Rohingyar activist ókkole sail, yián híbar zoriya hásil gorí faijje. Ar dhattu Amerikaye bout deri óite 1971 Ingrajir maze Bangladec azadi baade loti Bangladecor maze ekkán adda loibálla saádde, yiáno Amerikaye de asé tokriban ehón loi no failleyó public hísabe inar kélaf abas tuille, loi no failleyó Amerikaye mouka yián fail buli dine lakkeda. Hé, íba kéyal goijjíl Amerikaye. Hétolla to edún taallukat goijjé de. Añí kiyé no zair. One ziyán hoiyó, añí yián juab maze hoibálla saiddi. Tóile yar agor hókumote dóri di, dóri no de Ataullare. Hélaf accíl ítara, ya hókumot asé diba tunor hélaf accíl. Awami Lig hókumot Ataullar. Tar baade yó dóri no de. Ar Rohingyar ziín activist ókkol íbar dóri dibolla kucíc goijjé, ítarar plan ó nakam ói giyé goi. Kiyólla Bangladecor hókumotor íta át loi no fare, Ataullar dóri no fare. Buijjó né? Tar baade ehón Daktor Yunus sáb uçíyore zetór maze kaida kanun, ítarar plan program ar dhoilla, ziín yar age añí hoibán, Rohingyar activist ókkolor zibá plan accíl, Hafez Ataullaré fura gorí dóri felon. Tóile yián Amerikar uddá hátot loi, Amerika yián maze át dileyó no dileyó, foila cúrur maze Bangladecor hókumotor hátot loi. Buijjó né? Tóile ítara ki goijjé só? Sobut document fúañti asé. Añí onoré dahái dile buzíba, one no buzór hoódde. Gura gura fuaindé dó buzér hotá yián. One no buzódde. Tóile añáttu onoré social media maze engori añár fán hóbor de hotá yián. One zettú mane no buzór, íbattú Arkanor zomin íbattú hon accíl. Bangladecor maze ki? Íba Bangladecor maze kittá aiccé? En hoódde yián juwab maze añí hoóidde onoré. Bangladecor maze íbaré dúkabazi sáte ana giyé de, dakabazi sáte ana giyé de. Dakabazi sáte ainné de yián sobut añí onoré dahái di. One dahái dile one buzíba. Hálke one añár buzá maze one buzéyo, tar baade one uldha hoódde hotá yián. Sobut dakabazi goijjé de yián sobut Ataullar fúañti asé. Íba honnúa hoi fare né? Íba honnúa hoi fare né? Bangladecor armir boro prodhan zennú asé, íbar bái Ataullar fúañti dóijje de íba honnúa? Íbar bái no? No dehó one. Tóile Bangladecor armir dó átot loi, hé, Ataullaré de asé lalsi diya giyé, alu diya giyé. Solodde hálotor uore Bangladecor hókumot bodoli giyé goi. Añára noiya gorí tol loiyóre ekkán taawun gorí Arkanot tuáñra raza dilla, añára modot sodot goijjum óito fare. Endilla lalsi deháiyore. Hone goijjé de? Bangladecor armiye nize goijjé de. Armir bái íbar fúañti asé. Dóijje de éçe. Íba óiye de Taonlaiye lain. Taonlaiye hoilé one buzó no hone óibo. Íba Taonlaiye lain loiyóre Ataullaré dóijje de. Taonlaiye lain hoilé íba añí onore ekkán aró buzái di. Ín no buzó mala one Bormis. Taonlaiye mani uggúa masalan, nicá besakina goré de uggúa group. Hé, gaza, nicá fani há de uggúa group. Tóile íbar dóra forer hókumottú Taonlaiye keén goríbo? Ítarar fúañti zai, ítarar fúañti góli, ítarar fúañti nicá hái, ítarar fúañti zin tin goré, ítara añí gorí. Ítarar bóçi hót boi, ar ekká hóttu hókumotoré telifón gorí dibo, aste gorí. Ítarattu fúañti jaház asé. Yián maze folana asé, ar dórar maze añáre dó dóribi, añáre dó dóribi. Baade bekkún group tiya dóra foribo. Héen gorí bout din plan gorí baade, Taonlaiye ítarare dóra de, héen gorí íbare nize yó dóre. In plan ítarattú banaiya. Te yá yó héndilla. Bangladecor armir zennúa boro asé, híbar bái, Taonlaiye íba Ataullaré lalsi di, hálot bodoli giyé goi, Daktor Yunus aiccé, tuáñra zin hátiyar dóri, tuáñra hók buli duñror. Hé, tuáñrare añárattú din lator gele modot dot gorá fore. Héen gorí diyum buli hoi tará plan program banaiyóre, fúañti ódode armir bái íba mataiyé de. Ítara mataiyé de, íba ezzon no, íbar fúañti ar party asé. Buijjó né? Ítarar fúañti Rohingyar activist ókkol mouka yián maze faiyóre íbar, ítarar fúañti sáñt asé. Añí Amerikar hotá no hoóir ar. Amerikaye afsus zahir goijjé yián, hoi de yián maze, Ataullaré dóijje de yián maze, afsus zahir goré hoi de yián maze, Amerika yiánor fúañti sáñt diyé de yiánor biccác gorá no za. Zodi hotá uán sóiyi óile honnán, Amerikaye afsus zahir goijjé hoódde, Ataullaré dóra diyé de yiánor maze, afsus zahir goijjé de óile Amerika nái de yián sobut goré, añí kiyá no zai. Buijjó né? Tóile Bangladecor armir prodhanor bái zennú Ataullar fúañti dóra háiye, íba sobut, íbaye matá aní Ataullaré dúka di, dakabazi gorí, Ataullar loi ferebbazi gorí, periye gorí, Ataullaré matá aníre Bangladecor maze dóra diyé de yiánor sobut, íbar fúañti asé de yián one no dehó. Habibullah Tahar sáb, one no dehó. One to deikké, añár buzá maze one buzíyore, zaniyore, añáre uldha sual goródde one. Añáttu dehá diya no foredde hotá yián. One buzó de manúic one to yián hámaká buzí fara foribo. Hín gura gura Rohingya gura gura fuain dó buzí fare. Íbare dóijje de yiánor, íbar loi periye goijjé de yiánor, íbar loi killing keci goijjé de yiánor sobut íbar fúañti asé. Hotá buijjó né? Hotá no buijjó né bái? Añí onor hono attack gorí di no. One ziyánor juab sóiyi, yiánor juab dite añí onore. Hotá buijjó né, Maulana Habibullah Tahar sáb? One buzíyore no buzó fán no goijjó né bái? Buijjó né? One bekkín buzó, añár buzá mozin one komor bútore betor buzó manúic, lekin one zin hozin hotá hoó. Gura fuain dó no hobo, ki onottú ar zonore hínsa hekarator nozore saiyore hotá hín hoó de. Naki one zaniyore de asé ar zonore mane fecaraiyore hoó de hotá hín hoi no fari. Lekin Ataullaré dóijje de yián maze Ataullaré dúkabazi, dakabazi goijjé, goríyore periye gorí Ataullaré dóijje de yián sobut. Ataullar fúañti dóijje de éçe, fúañti asé Bangladecor armir bái. Buijjó né bái? Dórile one buzí faijjó buli acá gorí. Cúkuriya, jazakumullah khair. Assalamu alaikum.